Vandredi le 7 zwiye 2023, finn ariv 7 er lor MBC. Mersi ou pe swiv nou biltin an kreol. Anou get ansam somer sa edision la. Nou interes nou a enn metie ki dimann lafors ek landirans, me sirtou pasians. Dan enn ti moman, nou fer ou zwenn bann kouper kann dan Kantourel. Kann touzour finn fixe pri disik pou rekolt 2022 a 25 554 roupi par tonn, enn ogmantasion plis ki 50 % par rapor a kanpagn 2021. Pou ariv a so lobzektif 60 % lenerzi renouvlab, mix enerzetik, ziska 2030, CEB pe lans plizier proze ek skim an faver lenerzi prop. Nou fer lepwin dan sa zournal la. Ek deor dan Litali, sis dimoun finn perdi lavi apre ki enn home finn pran dife. Madam, misie, bonswar. Nou ti ape dir ou li koumansman lasemenn, lakoup kann finn large sa lindi la dan lest pei, lakoup ki fer parti kotidien plizier milie zom, fam, enn travay ki zot fer depi soley leve ziska midi, enn travay san okenn dout ki dimann lafors ek riger. Pou toutswit, nou amenn ou dan bann karo kann dan Kantourel, akot nou lekip finn gete kouma bann labourer atak zot lazourne. 6 er edmi gramatin, nou dan Kantourel, alor ki bann premie reyon soley pe aparet, sa group labourer la, zot deza anrout ver zot bann karo. Azordi, zot plas travay, se sa plantasion la. Robin travay dan sa domenn la depi plis ki 20 an. Avek so sab dan so lame, li atak boner. Koupaz kann, li fer zeneralman an group. Li plito sinp kan nou gete, me bizin kone kot sa pou koupe. Nou koup li ziska anba, maximum ar later, pou nou gagn disik plis. Epi lao, nou pa koup li direk lao ar lapay, parski lao pena sa kantite disik la, ena delo. Apre nou raze inpe anba pou lapay la pa al kobey, pou gagn kann prop. Kan koup kann, aster la lamod se panga. Toulezour bizin fid bann panga la pou kapav koup kann la. Si napa, gagn ledan. E kan koupe, bizin pran prekosion, li kapav koup lame. E sirtou, bizin met bann long linz. Labiyman pou koup kann, li inpe diferan. Bizin ena bann long mans, epi bann latwal la, li bizin epe. Parski dan kann ena zife, nou dir, li pike. Apre nou ena legan, nou ena bonbot, soset. Parski apre bizin amenn pardesi, parski la nou dan liver la. Rouma, li osi, ena mem kantite lane lexperyans. Ofil de bann ane, sa mer de fami la inn konn boukou karo ek boukou lali, li finn vinn for avek letan. Mwa, mo lev boner, 4 er dimatin, mo prepar mo linz, prepar mo manze, tousala. Pou enn madam, mo trouv sa inpe fasil parski mo abitie travay ladan. Nou fini gagn labitid dan freser la. Dan liver, nou vinn pli boner, 6 er, fini 11 er. Dan lete, nou bizin vinn boner. Soley tro for, 5 er edmi, lerla nou fini 10 er, 10 er edmi. Se enn metie akot bizin viger, andirans ek lafors. Dharma inn konstrir lavenir so bann zanfan avek sa travay la. Mo ena 59 an, mo fer sa travay la depi 14 an. Mo fer enn ti lavansman, kan mo ena kat zanfan, mo fer zot lir, zot al lekol, zot al liniversite, aster zot sa, zot gradie, zot travay lakaz, mo fer sakrifis, mo ranze sa travay la mem. Sa enn travay la dimann boukou lafors, enn travay dir. Ziska kan ou pe pans pou kontign fer sa travay la? Li difisil dir, me tank lasante, tank ena kouraz, bizin debrouye. Azordi, bann kouper kann, zot plito rar. Sandip, ki okip 10 arpan plantasion kann, li pe fer fas a enn mank mindev depi inpe bann ane. Mo ena de ou trwa kouper ki pe koup mo kann aktielman. Tou bann dimoun ki ti ena, ti pe travay dan lepase, zot inn retrete, zot inn aret travay, ouswa ena inn desede. Me larelev, nou pa pe trouve aktielman. Bann zenn ki ena, zot prefer fer enn lot travay ki pli fasil e zot gagn zot pin. Metie kouper kann, zot bann milie dan Moris ki fer sa travay la. Bann misie ek bann madam ki nou trouv zot souvan de lwin, me nou pa konn zot figir. Letan lapli, labriz ou soley, zot touzour la. Kan soley pe leve dan enn nouvo karo, zot pe travay disik dan so form brit. Sa, se zot kotidien ziska lafin lakoup. Bann madam ek bann misie antouka ki nou salie. Nou ansene ek sa bonn nouvel la pou bann planter kann. Pri disik pou rekolt 2022 finn fixe a 25 554 roupi enn tonn. Sa reprezant enn ogmantasion 52% par rapor a kanpagn 2021, enn pri ki finn avalize azordi par sindika disik. Plis detay dan sa reportaz la. Lane dernier finn prodwir anviron 232 000 tonn disik. Enn sif an bes konpare a prodiksion 2021, kot 255 000 tonn finn sort lizinn. Malgre sa bes la, pri ki finn finalize zordi par sindika disik pou dernie rekolt, li an net ogmantasion konpare a 2021. Prix ex-syndicat à la tonne de sucre, cette année-ci a été finalisé à 25 554 roupies. C'est une augmentation de 52% comparé à la récolte 2021. Sa bann reveni la pou verse a bann prodikter disik, swa anviron 9000 ti planter, enn vintenn prodikter korporatif ek bann izinie. Dapre sindika disik, plizier fakter extern finn permet gagn enn meyer pri, parmi ena enn ogmantasion demann lor marse eropeen ki reprezant 80% nou lavant. 2022-23, ti ena enn konjonktir ase exsepsionel an Erop, kot premierman, bann la ti ena enn defisit de prodiksion, savedir zot ti bizin inport davantaz de sik. Dezieman, zot kou de prodiksion an Erop, inn ogmante sibstansielman, inn koze an grann parti par lager Ikrenn. Me les sucres spéciaux également, kan le pri di blan ogmante, les sucres spéciaux toultan vinn a enn prim konpare o sik blan, alor so pri egalman ogmante. Savedir pou nou, nou benefisie e le sik blan e le sik spéciaux, e anplis, nou vann davantaz de sucres spéciaux sur le marché européen. Etandone bann konjonktir favorab aktiel, pe ankouraz bann planter pou profit bann diferan plan ded pou ki zot gagn enn meyer rannman. Estimasion de reset pou bagas melas pou 2022, li pou anviron 5000, 5200 roupi. Nou pe koz enn reveni total pou le planter ki pou depas 30 000 roupi. Vreman, nou bizin profit de sa nivo de reveni ki ena aktielman, pou prepar nou, mo pe koz sirtou o nivo de bann prodikter, pou kapav fer fas apre, parski pri la, enn serten moman, evidaman, li pa kapav res tenir a se nivo de pri. Nou bizin touzour on our guard pou kapav mintenir nou konpetitivite, res tre efisian. Tandis ki rekolt 2023 fek koumanse, komersializasion disik lokal li pe fer lor enn swasantenn marse. Sugar Syndicate pe deza prevwar bann reveni similer a kanpagn 2022. Moris oule prodwir 60% so kouran avek bann lenerzi renouvlab ziska 2030, sirtou avek lenerzi soley, kouma finn dir dan Renewable Energy Roadmap 2030 CEB. Ena plizier proze ki ankour. Dayer, plizier konpagni finn reponn a lapel Central Electricity Board. Zot finn ranz bann ferm soler ki prodwir kouran ek ki al dan rezo CEB. Zisteman, nou fer lepwin lor bann lezot proze koumsa. CEB finn lans enn serten nonb program lenerzi renouvlab, prinsipalman pou promouvwar itilizasion fotovoltaik dan prodiksion elektrisite. Bann program anbisie ki demann boukou letan ek bann resours finansie. CEB pe osi devlop bann plan ded pou fasilit tranzision ver mobilite elektrik prop, bann diferan program fotovoltaik soler pou resarz bann veikil elektrik. Zot lobzektif se insit ek soutenir linvestisman prive dan soler. CEB finn osi investi gro dan bann proze fotovoltaik. Parmi ena enn nouvo ferm PV soler 8 megawat dan Henrietta ek bann proze soler kouma 10 megawat Home Solar Project pou bann fami ki dan lebezwin, 5 megawat SSDG Net Billing Scheme pou bann klian rezidansiel CEB ek 6 megawat Renewable Energy Scheme pou bann ONG ek bann institision saritab. Sertin proze kouma Home Solar Project pou bann fwaye ek plan dekarbonasion pou lindistri, CNIS, res osi inportan. Pour pouvoir atteindre notre objectif de 60% d'énergie renouvelable dans le bouquet énergétique, un Renewable Energy Roadmap avait été élaboré et à ce jour, nous avons pas moins de 14 schemes en phase de réalisation. Donc, parmi, nous avons la phase 2 du projet Home Solar, nous avons le plan de décarbonation pour les industries, le PV scheme pour les abonnés domestiques, le PV scheme pour les voitures électriques, et nous avons également le Greenfield Scheme pour le secteur public, entre autres. Ces projets prennent du temps, effectivement, pour leur réalisation et suivent actuellement leur cours normal pour la concrétisation. Le CEB est en train de tout mettre en œuvre pour pouvoir atteindre cet objectif de décarboniser le réseau électrique. Nous voulons, nous aussi, coûte que coûte, réduire donc notre dépendance sur les énergies fossiles et être écologique. Ziska aster la, CEB pe fer tou zefor pou ki sa bann proze la zot realize. Linstitision la, li krwar ki atraver so bann aksion, li pou kapav prodwir enn lenerzi prop ek dirab, selon bann lobzektif ki finn met an plas. Laktialite revini apre enn poz pib. Enn pikir moustik bien danzere. Protez ou ek ou fami kont malaria, chikungunya ek deng. Pa les moustik bwar disan. Se enn kanpagn Minister Lasante ek Bien-être. Avek Anchor Life, ekout to leker. Anchor Life, your heart, act now. Nou finn koz lenerzi avan pib, nou koz aster la ledikasion. Konze lekol finn diminie par enn semenn. Bann vakans pou koumanse le 14 zwiye prosin ek zot pou dire trwa semenn olie enn mwa pou bann zelev primer ek de semenn olie trwa pou bann zelev segonder. Reportaz. A lekol gouvernmantal Sri Shambhunath dan Camp Fouquereaux, bann zelev pe antisip bann vakans deziem trimes. Bann vakans la inn ekourte par enn semenn dan primer kouma dan segonder. Bann zelev pou bizin osi al revize ek zot pou ena bann klas de ratrapaz pou zot bien prepar trwaziem trimes ki pe mark bann lexame final. J'irai visiter mes grands-parents à la campagne. Je lirai mes livres, je réviserai. Je vais venir à l'école et je vais prendre les leçons pendant une semaine. Et puis, je vais partir avec mes parents pour faire des activités avec eux. Mo pou spend time with my family e mo pou bien revize parski trwaziem trimes pe revini la. Mo pou resi pase. Pendant une semaine, on va avoir des leçons à l'école et j'aurai des leçons à l'extérieur aussi. Je compte aller à l'hôtel, je vais partir à la plage et bien sûr, il y aura des révisions à la maison. Moi, je voudrais partir à la mer et puis je crois je vais réviser un petit peu dans les vacances parce que on a l'examen PSA qui est prêt. Bann zelev primer pe repran lekol le 7 out prosin. Zot pou an vakans apartir 3 novam. Bann exame PSAC pe koumanse le 26 septam avek bann modular assessments. Bann zelev segonder pou al lekol du 31 juillet ziska le 26 oktob. Se enn kalandriye ekourte, me tou sinpleman pou de rezon ki nou gagn bann evennman siklonik o kouran lane. Se sa ki permet nou, avek sa kalandriye ekourte la, biensir, konplet le travay skoler ki deza bien anklanse avek le de semestr, trwaziem trimestr, pou klotire avek les examens usuels de fin d'année, qui sont les examens importants, qui sont, on rappelle, nou pou gagn la PSAC, ki pou ena lie fin septam e debi oktob. Epi, nou pou ena, biensir, la NCE. E apre, nou pou ena les examens de SC et HSC ki, selon le calendrier de Cambridge, à partir de fin septam, oktob e debi novam. Nou pou asire ki tou nou bann lekol, zot prepar zot bann zelev plennman, comme il se doit. Retour d'une année normale après les années un petit peu décalées avec Covid. Kom dabitid, bann zelev, zot pou ena bann revizion, bann devwar ek bann leson, me osi bann moman de detant ek de sorti an fami pou sa bann vakans la. Kabine ministeriel finn zwenn zordi tanto ek finn dakor pou introdwir Finance Miscellaneous Provisions Bill 2023 dan Parlman. Lobzektif se met dibout bann mezir ki finn anonse dan bidze 2023-2024. Ek kabine finn osi dakor pou ki Moris rezwenn Global Biofuels Alliance, enn linisiativ indien ki pou lanse dan kad prosin G20 Energy Ministerial Meeting dan Goa. Prezidan Lasanble Nasional, Sooroojdev Phokeer, pe diriz enn delegasion parlmanter ansam avek PPS Dorin Chokori ek depite Fabrice David dan Zeorzi. Zot ape partisip dan 48e Lasanble Plenier, Lasanble Parlmanter Frankofoni. Sooroojdev Phokeer finn koz lor Moris kouma enn lexanp stabilite ekonomik ek politik, ek osi rol ki Moris ena dan lespas frankofonn. Jérémy Décidé, alias Nono, pou extrade a La Réunion, enn desizion ki finn prononse par mazistrat Shavina Jugnauth azordi tanto. Selman, li napa pou extrade avan 21 zour. Lakour finn donn li enn dele oka ou li ti a swete fer enn demann revizion zidisier sa zizman la. Mo rapel ou ki le 31 mars dernie, biro Attorney General ti soumet enn demann extradision kot bann lotorite franse konsernan Jérémy Décidé. Li ti kondane a 7 an prizon par enn tribinal reunione an zwiye 2021 pou trafik kanabis ver Moris. Dan lest pei, proze pou ranplas bann tiyo dan Belmar Palmar pe al fini biento. Plis ki 8 kilomet tiyo konserne par problem dilo dan sa rezion la. Bann lotorite finn dayer al sir plas merkredi pou enn site visit ek zot dir ki zot satisfe avek bann travay ki ape avanse. Pou ena Festival de Vocation dimans le 16 zwiye dan Tabor, sa 41em edision la pou akse lor tem Vinn zwenn mwa ek li ena de lobzektif, fer bann zenn pran konsians bann vokasion ek rekolte bann fon pou 12 seminaris. Se Monseigneur Jean-Michael Durhône, levek Port-Louis, ki finn anons sa pandan enn konferans de pres azordi. 41e édition du Festival des Vocations, le dimanche 16 juillet au Tabor, li enn etap inportan avan lordinasion episkopal du dimanche 20 août. Lor de sa konferans de pres la, Monseigneur Jean-Michael Durhône, evek titiler de Port-Louis, finn raple bann objektif de sa demars la, vizan a eveye bann zenn a bann vokasion. Enn seremoni an omaz du kardinal Maurice Piat, evek emerit du diosez de Port-Louis, finn osi previ. Cette année-ci, bien sûr, nous continuerons ce festival des vocations avec ce thème, Vinn zwenn mwa. Tout jeune, comment il peut venir rejoindre le Christ et découvrir que c'est un chemin de bonheur. D'abord cela. Et puis, deuxième point, c'est que, vous savez que le 20 août, je serai ordonné évêque du diocèse de Port-Louis. Mais depuis 32 ans, c'est le cardinal Maurice Piat qui était évêque. Alors nous voudrions, à cette occasion aussi, marquer le coup et lui dire un merci. Le diosez de Port-Louis pe kont lor zenerozite de bann fidel katolik ek bann Morisien pou rekolte bann fon pou les 12 séminaristes. Les études des séminaristes comportent un certain coût et vu qu'on n'a plus de séminaire à l'île Maurice, tous les séminaristes sont formés à l'extérieur, actuellement en France et à Rome. Le Festival des Vocations, c'est aussi faire une levée de fonds pour pouvoir permettre aux jeunes de répondre à cet appel du Christ. Osi o program du Festival des Vocations, bann atelier pou bann zanfan, dekouvert de kongregasion reliziez pou bann zenn, ainsi ki bann animasion spiritiel. Ou pou dakor ek mwa, li bien inportan kontrol popilasion lisien dan Moris. Minister Lagro-Indistri ape vinn delavan avek enn nouvo proze steriliz bann lisien, enn proze ki apel Catch, Neuter and Release. Andeor nou bann frontier, dife finn pran dan enn home dan Milan, dan Litali. Sis dimoun finn perdi lavi, sink parmi zot se bann madam. Finn bizin amenn 81 lezot lopital, 14 dan enn leta grav. Anou get toutswit bann nouvel letan avan nou klor sa biltin la. Enn antisiklonn dan sidwes Maskaregn ape okazionn bann alize modere lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou korek azordi aswar, sof enn de lapli lor plato santral. Dime gramatin, letan pou mi kouver ek kapav ena lapli lor bann terin elve, sinon lor litoral. Dime lazourne, letan pou korek. Lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag 3 met, mare ot dime 4 er 12 ek 17 er 36, mare bas 22 er 56 ek dime 11 er 19, soley pou leve dime gramatin 6 er 46. Madam, misie, nou'nn ariv lafin sa biltin la. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Pas enn bon wikenn lor nou bann senn.